Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik.gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. Aap, uku tusarnaqqaalaarsinnaavagut. Tassami Isak Høy. Uani immikkoortumi siullermi eqqaariikkatsitut 50-iliivut ullumikkut. Isak Høy, pilluarit. Pilluaqataalu, tamaasa pilluaqquagut. Maannakkut tassa immikkoortup aappaa aallartinneqalersoq. Tassaavoq angutit inersimasut futsalimik Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnerat 2023-mi ingerlanneqartoq. Nagdlunguaq Ilulissaneersoq kiisalu Young Guns Futsal Nuummeersoq. Nagdlunguaq qaqortunik kiateqarput, Young Guns Futsal orangianik kiateqartut. Nagdlunguaq tallimaraaqqavoq, Young Gunsikkullu pingasoraaqqallutik. Qanormita eqqartugassaqarsimatissangatippigitta taki. Tassa taakku iluatsitatik qulaatigut saassussinerit naatsorsuutigaara massakkut eqqartorsimassagaat aamma aajuku massakkut takusinnaavarput peqataaqqilersimasoq. Suliaralluarsimaqqusippaat. Tassa aajuku pingaarutilerujussuuvoq. Suu. Young Guns Futsalimi. Siuarsimagaluarnera kingorna aajuku annermat massakkut kinguarsimapput Young Guns. Tassa Young Gunsip eqqaariikkatsitut, Young Gunsip semifinalimut angunnissaminut toqqaannartumik naligiinnissaq taamaallaat atorfissaqartippaat. Nagdlunguarli semifinalimut anguteqqareerpoq. Ajorsariasaassaguni Young Guns nummer et-inngorumaarpoq, 7 pointissagami. Nagdlunguaq ajorsariasaassaguni 6 pointerluni nummer to-nngortussaq. Naligiissagunik Nagdlunguaq nummer et-inngussooq, 7 pointissagami, Young Gunsili 5 pointertoq. Young Gunsili taamaalilluni ajorsassaguni uani SAK-mi anguneqarsinnaavoq. Suu. Roar Bernhardsen misiligaluarpoq. Young Guns Futsal. Angutinnguaq Abelsenip immikkoortumi siullermi aamma arsarluaqisup aallartereeraa Aputsiaq. Andersen. Takussuarput qulaatigut saassussaqattaarniarsarissanersut. Suu. Young Gunsikkut. Aiko Nielsen. Ras Abelsen. Angutitaq Broberg. Taakkua aasiit isersimaqqaarnikkut isersimaqqaartinneqaqqipput. Suu. Kimmimminngajavippaa. Naamik anniarpoq aajuna. Suu. Aamma taanna sioqqullugu seqqoruteqareerami. Aap. Massakkut aamma taassuminnga imaattukka. Unammeriaaseq sakkortoorujorujussuugami seeqqunut imaattumik. Singernernullu. Singernernullu. Uneqattaarneq sukkanermut. Peter Leibhardt. Niklas Johansen. Carl Louis Sandgren. Kiisalu Roar Bernhardsen. Nallunnguamik isersimaqqaarput aasiit. Minutsit 18-inngulersut unamminerup immikkoortuata aappaata naammassineqarnissaanut qanormita pisoqallassava. Suu. Aamma Young Guns eqqartorluarsimassavaat ungasianinngaanniit Nagdlunguup isertitsinerit taakku pingasut. Maannakkumut pinngitsoorteriassallugit. Illuatungaanilu aamma Nagdlunguup eqqartorsimassavaa qulaatigut saassussineqarlutik målerfigineqartarpagut. Suu. Carl Louis Sandgren periarfissaqarpoq, iluatsingajalluinnarpaa målmandilli. Arsarnermik atualluarnermimut isertitsisinngitsoorpaa. Tassa uani eqqaalaarusunnarpoq aamma soorunalimi misilittagaqassuseq, uani immikkoortumi siullermi aamma aalajangeeqataalluinnarpasimmat. Suu. Misilittakkatigut katersilluarsimapput Nagdlunguaq ukiut tamaviisa peqataatitsinermigut takutitsilluartorujussuusarpoq. Niklas Johansen. Ala! Torralluinnartumik iserteriaraluarpaa taannalu utersaarmat Peter Leibhardt aamma Angutitaq Brobergimik akimmisinneqarpoq. Sukkat saa. Suu. Illuatungaani saassussiniasaartut arsaariasaarluni periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Carl Louis Sandgren. Ala. Sukkaqatigiilluinnarlusi ukua aamma. Suu. Pipput Aputsiaq Andersen aamma taama sukkatigaaq. Aiko Nielsen. Taakani assorsuaq iluaqutaaffeqarami Aiko. Suu. Pivuutut inissisimasarpoq, arsamik paarsilluartorujussuusarpoq. Suu. Tusiakkaluarluni akersuuppoq, assorsuaq nersugassaavoq. Tassa Aiko taanna Nielsen. Eqqaaneqartartoq maani aamma atukkiutarpoq. Kiimeerutta anniarumaarpugut Aiko atorpasippaa. Iliminut pingaarutilerujussuuvoq. Suu. Qasseriarmik eqqaassuarput kisianni aamma ajunngilaq. Suu, tassa taasarniartigu. Nersortarniartigit. Carl Louis Sandgren. Roar Bernhardsen. Aamma tulluusimaarnarpoq, tassami. Tangua nuannarivaa. Tussunngunangajapporluunniit kalaallit aamma sukkatigisumik futsalimi siuariartornera. Suu assut Roar Bernhardsen ullumikkut assut ikumavoq. Suu. Isertitseriartarninilu marluk iluatsereernikuuai aamma aatsaannguaq sakkortoorsuarmik isertitseriaraluarpoq. Kent Jeremiassen isertinneqarsimavoq aammalu una Kuluk Hermansen. Mika Thyessenilu taavalu pivuuat alla. Jonathan Rosing aamma isertinneqarsimalluni. Kunuuteeraq Isaksen. Taavalu Aputsiaq Gabrielsen aamma massakkut Nagdlunguami isertinneqarsimapput. Niklas Johansen. Futsalimut assorsuaq Niklas Johansen pulalluarsimasoq malunnartarpoq. Sukkassuseq, teknikki, aqisillaqqinneq, assersuillaqqinneq tamaasa futsalimi periusaasinnaasut tamarluinnapajaavisi immaqa, immaqaluunniit oqarani tamaasa. Suu. Piginnaasaqarfigilluarpai. Kent. Jonathan. Tassa Niklas aamma uani takuartoqivi. Assersuut. Kunuuteeraq Isaksenip. Tunniuterinngaa iluatsinneqanngitsoq. Suu. Young Guns. Aamma akersuuttupilussuugami taakani. Kent Jeremiassen. Kaliunnili imaasiallaan piassaanngilaq. Aputsiaq Gabrielsen. Kaalimut tunniussinnaalluarpoq namminerlu aamma iserteriarsinnaallugu. Annikkaluarpoq iliusaa. Aamma qulaatigut. Qulaatigut tassa taanna eqqartorsimalluarpasippaanaasiit. Suu, illuatungaani aamma Nagdlunguup eqqartorsimarpasikkamiuk tutseriaqqaassaarsimavaat. Suu, Kaali Lund Mathiussen. Utoqqasaatut ukioqaraluarluni suli inuusuttorsuit akornanni. Suu. Sukkalluinnarluni. Arsaqataavoq frispark Nagdlunguamut. Young Guns Futsal maannakkut minutsit tallimanngunngaajalersut ingerlareersut marloriarlutik frisparkiliorsimapput. Qanoq iliniarpammi taanna Niklas Johansenip iserteriarsinnaavaa aamma Knud Terry Isaksenip takuteqqammerpaa sakkortuumik marlunnik isertitsinini. Niklas Johansen! Soorunalimi isertitsivoq. Niklas assut kiimerluarpoq. Uani unamminermi isertitami aappassaat isertillugu Nagdlunguaq arfinileraartillugu siuartippaa frisparkiminngaanniit Niklas Johansen. Nagdlunguaq arfinileraartillugu aappassaat isertitsivoq nummer 4, Niklas Johansen. Broder Bernhardsen pressertikkaluarluni. Kaali Lund Mathiussen. Niklas Johansen iluatsitsinerlioraluartoq. Young Gunsikkut ikitsiinnarpai. Suu. Niklasip isertitsinermut. Sukataartorujussuanngorput. Pissutissaqarpummi aamma taamaalinnissaminnut. Suu. Allatut ajornartumik. Taamatut arsaartariaqarput. Tassa måli amerligaluttuinnartut illuatungaani isassappata. Young Guns semifinalimut angussinnaanerat apparaluttuinnassagami. SAK-p målinik amerlasuunik tassami. Isertitsinermigut angusinnaagaminik. Suu. Tassa SAK-kkut Young Gunsikkullu inisseqqanerat eqqarsaatigissagaanni. Young Gunsikkut +4-mik maannakkut ullumikkumut +4-qqanikuupput, SAK-kkullu -16-eqqanikuullutik. Suu. Unammineq siulleq imminnut naligiillutik unamminikuugamik. Taamaattumik målit apeqqutaalertussaassappata. Apeqqutaalissapput. Young Gunsikkut maannakkutut inisseqqassagunik -13-issapput. Taamaasillutillu SAK-kkut målit qulit ajugaaniarsarisariaqartussaassapput G-44-mut. Maannakkutut inissittoqassappat. Suu. Målit maannakkutut inississappata. Kisianni suli aamma unammineq aatsaat tamaanga killip. Suu. Angummattoqarsinnaavoq. Ilaana. Kuluk Hermansen, iluatsinngitsumik. Kaali Lund Mathiussen. Kaali Lundip ukiorpassuarni aamma tassa Nagdlunguami. Suu. Pingaarutilorujussuuvoq inuusuttuaraalli anguteqqaarnermini. Ukioq qassersimassagaluarnerpaa. Suu. Qutsiakkut. Suu. Qeqqaniutigisumik niaqormiineq indsparkernermik kinguneqarpoq. Målmandip immaqa akuinnarsimasinnaagaluarpaa. Tilloriarami attortorlugu. Suu. Oqalulluarneqarpoq. Aappaa arsartut unitiinnaraluarpaa. Arsaaniartortukusinnaavara. Knud Terry Isaksen. Niklas Johansen. Tassa presserinngatsiarnerulerput. Young Guns Futsal. Kuluk Hermansen. Knud Terry aamma Danmarkimi taanna sioqqulluni najugaqarnikuuvoq. Taamaattumik uani arsaqatigivallaarsimagaa ilaatigut malunnariartoq. Suu. Suu, taamaakkaluarpoq. Målimut pingaaruteqarluinnarpoq. Raasiit. Miki Christensen. Nuka, Pia Broberg. Miki Christensen. Frispark. Nuka Pia Brobergip qanoq ilissanerpaa? Iluatsinngilluinnarpaat, Aqqalunnguaq Abelsenip målmandi toraannginnarlugu iserteriareersoq maannakkut assorsuaq Kaali Lundip ikkumavoq. Suu. Pisarnini malillugu. Arsartumik tamarmik taamaapput. Arsartarmik taamaappaat ajorsaarusunngitsoornit. Suu. Roar Bernhardsen. Frisparkiusariaqaraluarpoq, tunuaniittoq eqqarpaa. Sakkortupilussuupput. Peter Leibhardt, Kunuuteeraq Isaksen. Nukippariuit. Suu. Piffissap annikitsuaqqap iluani maannakkut atorneqartarpoq. Tupinnassanngilaq paarlaatsikkumasoqassappat aammami. Suu. Taamaaliorput. Taamaakua. Tamaasami paarlatsipput taamaallaat. Peter Leibhardt. Niklas Johansenilu minillugit. Suu. Assorsuaq qasunarpasippoq taamatut nikeriaqattaapiloorneq. Suu. Qasusaraanni. Qasusimagami taarsertipput. Aputsiaq Andersen. Angutitaq Broberg. Qulutannguaq Titussen. Tassa Aatsaannguaq Young Gunsi isertitaani pingasuusuni målmandi tunuarsimaangaatsiartarami massakkut sasasunneruvoq aamma kukkununik paaserpasikkamiuk immikkoortoq siullermi nammineq siulliuffigisinnaagaluakkani utaqqimaarlugu tunuani pinikuugami. Aap, felteqarpoq. Suu. 7 meteringaat 6 meterittut ungasissusilimmik tassani naalagaavoq. Suu. Aputsiaq Gabrielsen, Niklas Johansen. Aputsiamut. Rassi. Ras Abelsen. Aamma Rassi teknikkeripput. Suu. Inuit akornanni annikitsuaqqamik periarfissaarluni. Singerlaterusaallartippoq. Målkast. Minutsit qulingiluanngulersut, qulingiluanngulerikatassimapput qiviarnagu, suu, qiviarnagu pisoqangaarmat. Minutsit aallarsartutut ipput. Carl Louis Sandgren, Peter Leibhardt. Passertilluarpoq. Frisparkitut nalunaarneqarpoq, Qulutannguaq Abelsenip presserinera, Titusenip presserinera. Peter Leibhardt, imaluunniit Carl Louis Sandgren. Qulaallugit. Aputsiaq Andersen. Qulutannguaq Titussen. Tassa Qulutannguaq paarlattaavoq maannakkut arsarluaraluarnikooqisumut annernikumut Aiko Nielsenimut. Aajuna Qulutannguaq. Ras Abelsen. Aputsiaq Andersen. Nagdlunguaq. Aputsiaq taamatulli taanimi ataqqineqarpoq. Suu. Suu. Aallarisaallaqqissorujussuuvoq aamma. Ingerlaannaq tikinneqarneq ajorpoq. Aammalumi kusanarluinnartumik tunniukkaluarpaa. Taakkua Aputsiarlu Niklas Johansenilu arsariaasai assigiinngitsorujussuusinnaasut. Suu. Kaali Lund Mathiussen attorunaraluarpaa. Attorpaami. Frisparkiusariaqassooq. Feltip iluaniissimanersoq. Apeqqutaavoq. Takunnittoq dommeri aalajangiissaaq qanoq. Suu, feltip avataaniinnerarpaa. Feltip avataaniit. Niklas Johansen. Misilaarneqaraluarpoq feltip iluaniinnerarlugu, kisianni tassa dommeri takusanik soorunami aalajangerpaa. Niklas Johansenip toqqaannartumik iserteriarsinnaalluarpaa. Suu. Kisianni aamma sungiusarsimasat arlaatigut misilinneqarsinnaapput. Suu. Toqqaannartumik iserteriarpaa. Putuminiarannguaq ammasoq eqqorlugu. Niklas Johansen hat-trickerluni aasiit ullumikkut isertitsivoq. Aqqiisinnaanani takussavarput qanoq annikitsigisoq aajuna eqqorlugu. Isimmippaa målmandip akulaarortilerasoraluni niuni nikisikkami. Nikisimmagit. Kaali Lund Mathiussen. Au. Målit sisamanngorput. Suu. Nagdlunguaq siuaraluttuinnarpoq. SAK-iulluni immaqa nuannersimassooq. Suu. Taavalu, Konkurrenciulluni pressi. Suu, pressi annertulaarpoq. Pressi annertuvoq. Suu. Kisitsinissaarsuaqartussanngussaaq, Nagdlunguaq siuaraluttuinnassappat SAK-kkunnut. Illuatungaanilli Young Gunsikkut iliuuseqartariaqarput. Suu. Måli annikinnerpaaffimmik. Time out immaqa unnatsialaarluni. Suu. 10 minutsit kingulleq eqqartuinerusariaqarpoq. Suu. Taama Nagdlunguaq ikumatigitillugu imaaliallaannaq iluatsisimaarnera. Suu, annertuvoq. Angujartorneqarsinnaanngilaq. Siuttorpoq iluatsisimaarluni. Suu. Tassa paarlagiaannerugaluarami iluatsisimaarfii massakkut Nagdlunguaanerusoq iluatsisimaarnerulerpoq. Suu. Ras Abelsen misiligaluarpoq. Kunuuteeraq Isaksen. Presserisinnaapput. Suu. Tamarmik pressereqatigiinniarunik. Inuit ilaannaat presserissappata. Inuk ataaseq qaangertippat. Intoortoqarpat. Arsartoq peersinnaavoq. Malinneqanngikkunik Kaali Lund Mathiussen. Misilittagaqarluarnini. Suu. Atorluarlugu. Misilittagaqarluartoqaa. Takutitsilluarpoq aasiit. Kaali Lund Mathiussen. Max Filemonsen maannakkut aamma. Suu. Nagdlunguami. Taamatorluinnangajak pissusilik. Suu, isertinneqarpoq. Aamma Nagdlunguup ilisarnaatitoqarivaa inuusuttaqartarneq. Suu. Generationi ingerlaavoq. Massakkut soorlu takusinnaasavut Niklasikkut, Bror Bernhardsenikkut inuusuttortaanikuuaat massakkut baanimi aqutsisuupput. Karl Louisikkullu soorunalimi. Suu. Aana Max Filemonsen. Rasik Mika Thyessenip atorluarneratigut. Måli sisamat minutsit arfineq-pingasut sekundillu 33 amigaataasut. 43-nngikkunik. Suu. Young Guns ulapingaatsiartussaassooq angummanniassaguni. Aamma eqqartorsinnaavaat sungiusaasuisa timeoutilaarlutik immaqa målit uani puljemi etsinngorniarsarinngikkaluarlutik. Suu. SAK-p periarfissai annertusarsinnaavaat imminnut annertusaallutik. Annikillisarsinnaavaat imminnut annertusaallutik. Suu. Målit isertitsiffigineqarnitik ikinnerutinniarsaralugit. Aatsaalli maalivoq Young Gunsimi. Suu. Sukkasuunut. Futsalimunut qanorluunniit pisoqarsinnaasunut. Suu. Tassa suli takusinnaasavut malillugit Nagdlunguup sungiusaasuata Lars Eriup suli arsartunik taamaattumik piumaffigisaqattaarpaa. Lars Erik nunanut allanut unammisartuni aamma ukiorpaalunngortuni anføreriusarlunilu aqutsisupajaatut, kædemi aqutsisupajaatut inissisimasarnikuuvoq. Futsali ilisimasaqarfigilluaqqissaarpaa maannakkut. Suu. Aamma kusanartumik Nagdlunguaq saassussigaluarpoq. Qutsiakkut. Kiammi tassa illuussiffigissavaa. Kuluk Hermansen. Mika Thyssen saamimminik. Niklas Johansenili piareersimalluarpoq. Suu. Arsaq takunngikkaluarpaa niaquani toriataaq tammaapiliuleraluarpaa. Mika Thyssen. Sukkavoq. Aqqalunnguaq Abelsen. Bror Bernhardsenili piareersimalluarpoq. Minutsit arfineq-marluk affarlupajaaq. Young Guns angummanniarsinnaanissamut periarfissaqarpoq, målit sisamat angulertorneqarsinnaasarput. Suu. Upperigunikku angusinnaavaat. Toqqaannartumillu SAK-kkut G-44-llu unamminissaat apeqqutaatinnagu semifinalimut anngullutik. Suu. Bror Bernhardsen, Max Filemonsen. Assut qullasillutik assersuipput Young Gunsikkut. Suu. Taamaattumik kukkuniararannguit pinaversaqqissartariaqarput. Suu. Taamani pressertinnermi. Taamani pressertilluni inuttaqqinnaanut tunniussuineq pingaaruteqartorujussuusarpoq. Suu. Imaluunniit arpassimappata arpaffia eqqoqqinnaarlugu isigaanut tuttussamik arsaq isimminneqartariaqarpoq. Carl Louis Sandgren soorlu imatut Niklas Johansen. Peter Leibhardt. Soorlu imatut kusanarluinnartumik saassussipput Nagdlunguaq sungiusarluarsimanerup kingunera takutinneqaqattaarpoq illugiinnik. Suu. Unammisunik. Young Guns Futsal kiisalu aamma Nagdlunguaq Qaqortunik kiatillit. Young Guns Futsal aappalungusersunik orangianik kiateqartut maannakkut periarfissarsiornialerput. Angutitaq Broberg. Tatsinersortarfik inni ulikkaaveqqavoq. Suu assut. Suliffiup siu nalaaniikkaluarpoq. Uha. Sakatsikkaluarpoq. Peter Leibhardt. Tigusinnaavaa suli. Suu. Minutsit arfinilinngulerput. Unammineq taamannak inisseqqaannassappat Nagdlunguaq puljekampini pointinik pissarsiarineqarsinnaasut qaffasinnerpaat tamakkerlugit pissarsiaralugit pulje A-mi normu etsinngussaaq. Suu. Taamaasilluni semifinalimi pulje B-mi normu to-nngortunut unammisussanngortussaassalluni. Suu. Tassa periarfissaqarpoq pulje aappaa suli Inatsisartut anguteriarsinnaavoq. Suu. Suu. Aamma IT-79 IT-79 periarfissaqarpoq suli. Kisianni K-33 massakkut periarfissaarutereernikuuvoq. Aamma aqutsisorisaa oqaloqatigillatsiarnerani eqqaavaa futsalimi siuarsaataasinnaasunik tikinneqartannginneq tamatuma aamma kisiannili aamma arsartut amerlalaartut skadeqqasut peqataanngitsut. Aap, tassa uani eqqartullatsialaarsinnaavarput IT-79-ikkut 3 pointeqqaarput. Aammalu I-69-ikkut tamarmik 3 pointeqqaarput. Suu. Taakkua unamminissaat eqqarsaatigissagaanni, I-69 plus 5-eqqavoq, IT-79 plus 1-eqqalluni. Suu. Kisianni, imminut unammisimanera. Imminut unammisimanera tikinneqarpat, IT-kkut. IT-kkut ingerlaqqissapput. Team timeout. Young Gunsikkut. Målinut sisamanik angummanniarnissaminnut illit sungiusaasuugaluaruit qanoq taktikkissagaluarpit? Tassa piffissaq futsal eqqarsaatigalugu massakkullu unammineq eqqarsaatigalugu soorunami periarfissanik atorluaanissaq Young Guns pisariaqartippaa. Misileranerusariaqarput. Arpannerusariaqarput periarfissanik pilersitsissaguni. Aammalu iserteriakkat tamarmik iluatsittariaqarluni. Sulimi periarfissaarput. Suu ilaana. Futsali sukkasoorujussuarmik ingerlanneqartarpoq. Kisianni aamma uani Nagdlunguaq eqqarsaatigissagaanni Nagdlunguup arsartunik aalajangersimakanneqqinnartut isertimatippai assersuutigiinnarlugu ippassaq isertikkaluarneqarnikut Nicky Carlsenikkut, Aput Aqissiakkut, Patrickikkut suli isertinneqanngillat. Suu. Nukinnik naammattunik peqarsimapput immaqa. Suu, tassa nukinnik ippassaq atuivallaarnikuunngillat ukua massakkut arsarnermi isersimanerusut. Uunga unamminermut, imaluunniit unamminermi anginerusunut imaattorsimavaat. Piareersarsimapput immaqa taamatut oqaraanni. Suu. Mads Poulsenikkut, Jakob Weverikkut, ullumikkut qasuersaartinneqarput, neqorpasipput. Suu. Sulili minutsit 4 sekundillu 50 amigaataapput. Max Filemonsen, Maxi inuusukkaluaqaluni, tatigineqarluni. Suu. Holdimi pingaarutilittut inissisimatinneqaqataavoq. Knuuteeraq Isaksen, saksesparkereeraluarpoq. Suu. Eqqorluarsimasuuguniuk iserlunilu Avaallannangaatsiarsimassagaluarpoq. Suu, immaqa unammersuarnermi isertitat kusanarnersaassagaluarpaat maannakkut. Tassani, suu, kusanartorpassuit isertinneqareerput. Suu, ilaana. Aammalumi. Angutitaq. Peter. Ala, Peter Berthelsen. Unammersuarnermi målmandi isertitsinerpaajusoq. Suu, marlunnik. Isertitsigaluinnaqqissaaq. Marlunnik isertitaqarpoq. Suu. Målmandit inerlutik Young Gunsikkut saassussaqattaarput. Max Willemsen tunioraalluarpoq Kaalilu Mathiussenilu. Max Jersic. Siulliuniarnermik piginnaasaqarnilerujussuupput ukua marluk aatsaannguaq tunioraatileraluartut. Suu. Kent Jeremiassen isersimannginnersungatsialaarluni aamma massakkut aniartoqqippoq naluara arlaannik ippigisaqarsimanersoq. Aputsiaq Andersen. Inuusuttunnguaq aamma Aputsiaq akisussaaffeerujussuarmik tigummiaqartalernikuuvoq Young Guns Futsalip arsaattartua. Målmandi periarfissinneqangajalluinnarpoq. Suu. Minutsit pingasuinnanngulivipput sekundit. Suu. 25 qaangiuppata minutsit pingasuinnanngussapput. Måli sisamat Young Gunsip toqqaannartumik anguniassaguni isertittariaqarpai. Niklas Johansen. Takutitsilluaqisoraasiit ullumikkut aamma maannakkut isersimavoq. Niklas Johansen pingasunik isertitaqarsimavoq. Knuuteraq Isaksen aamma arsarluaqisoq marloraarsimavoq. Kiisalu Broer Bernhardsen aamma marlunnik isertitaqarsimavoq. Broer ullumikkut aamma assersuaq takutitsilluartutut taasariaqarparput. Unamminerup immikkoortua siulleq, imaluunniit immikkoortua siulleq kiisalu immikkoortup aappaani isersimangaatsiaraluarput. Suu. Qasujaasisarnikkut piareersarluarsimaqqasipput. Soorlu aamma illuatungaani Angutitaq Broberg inuusukkaluaqaluni aammalu una arsaq paarsisoq Aputsiaq Andersen taamaattoq. Uggorisinnaasarput tassaavoq Aiko Nielsenip. Suu. Annersimanera assorujussuaq Young Guns Futsalimut sunniuteqartoq. Neriuppugut semifinalikkunnulluunniit anguteriasaassagunik. Tassa arsaannermi aamma imaattarpoq. Peter Leibhardt. Sukkalluinnarluni, periarfissarsingajalluinnarpoq. Knuuteraq pimaffigineqaqattaartorujussuuvoq imaattoqartaqattaarlutik. Aamma unamminermi ilaatigut taamaattarpoq, inuk ataaseq pimaffigineqaqattaangaatsiartarpoq. Immaqa aniatitsiviit. Aappi. Holdit. Suu. Aamma ajunngilaq Knuuteraq. Suu, tassa taamaattoq. Eqqarsartaatsikkut nukittoorujussuusinnaasoq nalunngilarput Knuuteraq Isaksen. Kisiannili aamma nersualaarusussinnaasara tassaavoq Lars-Erik Reimer, taama inuusutsigigaluarluni. Aamma massakkut taamaalititerput, suu, holderpassuit inuusuttunik sungiusaasoqartiterput. Suu. Akisussaafferujussuarmik tigusillutik sungiusaasinnaasut. Holdimut katerissitsisinnaaneq piginnaasaqarfigalugu holdit amerliartortut, inuttat amerliartortut, piumasaqaatit sakkortuut, pitsaasumik sungiusarneq. Tassa taamatut. Tassa. Aamma sinerissami kaammattorusunnarpoq. Taamaattunik inunnik qammaasinnaasunik peqarli. Futsali taama siuariartortigisoq suli siuariartorteqqillugu nunarput ingerlatsisinnaalernerussammat. Suu, tassami timersuutit massakkut immaqa Kalaallit Nunaanni annerpaartarivaat futsali. Allaat immaqa KAK marlunnik immikkoortuni avinneqarsinnaagaluarpoq silamilu futsali immikkoortillugu. Tassami kisiartaavoq Kalaallit Nunaanni ukiut marloriarluni pissartanngorniutitsisartoq silamilu illup iluani. Suu. Kisianni aamma ukua inuit taakkuinnangajaat atorneqartarput silami unammersuartitsisoqaleraangat. Aamma nunarput, suu, taama inittutiginnginnami. Suu. Tassa isikkamik arsaanneruvoq. Suu. Suu. Isikkamik arsaanneq. Aputsiaq sukkalluinnartumik periarfissarsisoq. Ngajattoq Niklas Johansenip aamma sukkaqataanik uterluni. Asserpaa minutsi ataaseq sekundillu 53 qaangiuppata unammineq naammassineqassooq. Young Guns Futsalimut målit sisamat isertinniarsinnaaneri ajornakusoortorujussuanngorput. Ajornakusoortorujussuanngoriartoq. Suu. Aamma aajuna. Tassa. Isertitsivoq målit. Suu. Pingasuinnanngorput. Suu. Ullumikkut isertitami aappassaa isertillugu Ras Abelsen isertitsisuuvoq. Suu. Måli. Qulaatigut. Qulaatigut aasiit. Iluatsittaqattaartuagartik. Suli maannakkut iluatseqqavaat. Minutsi ataaseq. 2 minutsingajak imatut Niklas Johansen qanoq iliorniarpa? Piareersimalluartorli Niklas Sommer, Niklasseqataa. Suu. Niklasimik atsiiniaraanni ajorsinnaanngilaq. Aajuna soorlu Niklas Sommer. Suu. Ala! Tassa. Peter Bertelsen. Nikeriarluarpoq, bombi imasaqarpoq, forsvari sakkortunerusariaqarsimavoq. Unammineq ikinneqaqqittutut ippoq. Broder Bernhardsen. Ungasiakkaaq. Isertittaa. Hattrickerpoq. Broder Bernhardsen ullumikkut assorsuaq arsarluartoq. Suu. Nagdlunguaq arfineq pingasoraartillugu isertitsivoq. Taamaasilluni. Tassa. Unammineq matusutut oqaatigineqarsinnaangajappoq. Suu. Uanga isummertariaasera malillugu. Suu. Minutsi ataaseq affarlu qaangiuppat unammineq naammassineqassooq. Tassa uakkut Niklasikkut peroriartoqatigiinnikuupput kisianni arsaannermi. Taamaattumik takutitsilluarnerat tamarmik tupinnartuunngilaq. Ilaana, suu. Meeraallutilli massakkumut ingiaqatigiinnaavinnikuupput. Suu. Tassa nuannequtaa. Futsal. Suu. Ataqatigiilluni ineriartoqatigiittoqarsinnaavoq. Aamma ineriartoqatiginikuusaat massakkut Broder Bernhardsen. Arsartartuuvoq. Suu. Tassami. Periarfissamik ujartuivoq Danmarkimi. Minutsi ataaseq. Nimo Thomsen. Minutsi ataaseq qaangiuppat Nagdlunguup 3 pointi pissarsiarissavaa. Målit sisamat taakkuinnaassappata. SAK-p IT-79-illu. G-44-mut angummanniarnissaa eqqarsaatigissagaanni. Målinik kisitsilluarsimasussaapput. Suu. Aamma periarfissat tamaasa atorluartariaqarpaat. Suu. SAK semifinalimut anguniassagaa. Aamma massakkut Young Guns Futsalip målitik ikilisinniarsarissappatigit tupinnanngilaq. Suu. Semifinalimut angukkusussaqaat. Peter Bertelsen ungasiakkaaq isertitseriaraluarpoq. Peter aamma arsarluartuaannavippoq manna tikillugu. Suu. GM-imi. Naak Nagdlunguami kisiartaalluni målimiittuugaluarluni. Suu. Akisussaaffimmik annertuumik tigummiaqarpoq. Arsarluarnerpaatut toqqagassappaat tupinnanngilaq. Niklas Sommer. Iluatsinngilaq. Unammineq sukkasoorujussuarmik ingerlanneqarnikuuvoq sekundit 10. Amigaataaginnarput sekundit tallimanngorput. Suu. Allaqqunneqarsinnaajunnaarpoq. Nagdlunguup uani unamminermi ajugaasutut inissinnissaa taamaapporluni. Timersoqatigiiffik Nagdlunguaq ukioq manna ukiunik 75-inngortorsiorluni nulliuttorsiortoq qularnaalluinnartumik semifinalimut anguppoq, pointit pissarsiarineqarsinnaasut ajugaanikkut tamakkerlugit pissarsiaralugit qulingiluanik pointeqarluni. Suu. Semifinalimut anguppoq. Taakkualu puljeminni normu etsinngorput. Suu. Kisiannili unamminerup arfinernut aallartittussap naammassineqarnissaa uani puljemi normu tonngorninnissaq eqqarsaatigalugu aalajangerneqarumaartoq utaqqeqqaartariaqassavarput. Suu. Nagdlunguaminngaanniit nummer 14, Karl Lund Mathiassen. Karl Lund Mathiassen. Assorsuaq. Toqqagaavoq. Suu, aamma misilittagaqassuseq. Suu, aamma assisti eqqarsaatigalugu. Assistillu. Suu. Misilittagaqassuseq eqqarsaatigalugu. Karlip tunniutinnavissuseq taanna pigisartagaa. Suu. Kikkut tamarmik ilisimalereersimassagaluaraat attaaqqilaartariaqarpoq. Ukioq manna utoqqasaatut ukioqalerluni utoqqasaanut arsaqataasinnaanngorpoq. Una unammineq naammassereertoq, unamminerup tullia IT-79 kiisalu K-33 unamminissaat aallartilerpat unammineq malinnaaffigalugu KNR2-kkut aallakaatikkumaarparput. Teknikkimik ilinniarfik. Ussissaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga, pinnguarlunga nuannaraara.